Ассаламу Ӏалайкум, хьамсара мехкахой. Вай дай Сибре бахта ди да, хӀанз хьатӀакхоачаш кхоалагӀа ди да. Вайна ма харра, 1944-ча шера уж Сибре Ӏобахийтаб. Цига вай дай, вай ноаной дукха баа байнаб. Нийса ахкам хӀама дац аьнна, цигача цу наькъа байна дӀабаьннаб. Е уж дӀабохка вӀаштӀехьадоацаш, е цигача могаш воацачун дарба де йиш йоацаш, е дӀа-хьа къастар шоайла вӀашагӀкхета йиш йолаш боацаш, дукха баа байна дӀабаьннаб уж. Царех Дала гешт долда. Вай тахан дахаш дола вайча, вайна дисса долаш да хӀама малагӀа да аьнна аьлча, вай из ди дицдалийта йиш яц, вайна из ди дагадала деза, вай яхь хила еза, эхь-эздел хила деза, иман хила деза, из мо дола хӀамаш дагадохкаш, кхы тӀехьа из хургдоацаш, из хӀама хьатӀакхоачаргдоацаш хӀама де деза вай. Цхьаькха цхьа хӀама да вай, спекуляци аьле оал цох, спекулировать ду цунца, цхьацца бола нах, во сий доацаш болча наха ду-кх из. ТкъаькъоалагӀа да День защитника Отечества да, цудухьа ший безам болчо праздновать дергда, ший безам болчо цу дийнахьа траур хургда яхаш, цу дийнахьа гӀалгӀа ва аьнна цӀи йолаш вола саг, ший дай, ший ноаной лоархӀаш волаш вола саг, валлахӀи, денала, эхь-эздела, имана хӀама долаш вола саг, цунна из да тезет да, хӀана аьлча из да мехка тезет да из. ТӀаккха цхьачар оал, ай, цига тӀом беш, Великая Отечественная война, вай гӀалгӀай хиннаб дукха, до конца дӀалаьтта ба, хьал Германе хьалчубаха ба, тӀаккха из къамаьл ду. ТӀаккха цунах лаьца аргдар аз, уж тӀем тӀара йистебаьнначул тӀехьагӀа мича ихаб уж нах? Уж Сибрегара цига шоай вежарий, йижарий, дай-ноаной болча ӀотӀаихаб. Цар тӀом баьб е мохк безаш, цар тӀом баьб е къам дезаш, цар тӀом баьб тахан вай хулдалар яхаш, тӀом баьб цар, цига тӀом баьчар. Баьб бац тахан вай цу дийнахьа хьоачалгӀа оттаргдолаш, вай цу дийнахьа цӀай дергдолаш. Тезет долча коа хьоачалгӀа хилац, цудухьа укх моттига лаьца аргдар аз. Ер памятник жертвам политических репрессий. Цудухьа укх коа тахан вай кхетаде дезар фуд? Укх коа праздновать де йиш яц вай. Вай е халхалу моттигаш яц, нускош хетта моттигаш яц. Укхаза оттадаь долаш дола памятникаш, Барханов Умудгири яхаш саг хиннав, цхьаькха Дикий дивизи хиннай, цхьаькха дукха эхь-эздел долаш, эздий болаш, дукха къонахий болаш нах хиннаб вай укх мехка. ТӀаккха цар тӀом баьб, баьб вай ма аллара, вай дахдалар, вай хулдалар яхаш. ТӀом баь болаш бола нах цига ши Барханов Умудгири ва, Дикий дивизис баьб, цо хьалха баь болаш бола тӀом бале яхаш. Кхыча дукха укх мехка эздий болаш, къонахий болаш нах хиннаб цига тӀом беш, цига байна, дийна биса, тха гаргара волаш, тха тайпан волаш Мандри хиннав, цо хьалха революци йолча хана тӀом баь бале яхаш. Е советий Ӏаьдал бахьан долаш баь бийца шо баь болаш бола тӀом. ТӀаккха цу советий Ӏаьдало вай дай Сибре бахийтаб. ТӀаккха айса цхьа хаттар лургдар аз, из къамаьл деш бола нах бий, цар память лелае еза яхаш бола нах. Цу Мандрис а, цу Барханов Умудгирис а, цига тӀом баь мел болаш бола, вай байна болаш бола вежараш а, йижараш а, цар фу аргдар, цар укх дийнахьа тезет да дера аргдар цар, е укх дийнахьа День защитника Отечества аргдар цар укх дийнахьа? Из цхьа хаттар дар са цу нахага дала. Цхьаькха да тезети хьоачалгӀи цхьан коа хила йиш яц. Цхьан коа хила хилац, мишта хул из дӀаийлача. Е чурташ тахан укхаза тӀехьашка оттадаь. Цу хьалхашкахьа уж, вай фуннагӀа дувце, из дукха, из развлекательный вай хӀама оттаре нийса дац. Уж отдельно хила деза аьнна хет сона. Иштта укх мехка ма вожа саг ва из хеташ, из вай дидда Дала аьннадале гайна ганз, тахан ца дой кхоана, ши-ши ха яхар хӀаман. Царна отдельный парк хьае ма езац. Из туристический зона хургья, цигача хьабоагӀаргба, цигача тӀом мел баь волча сага памятник оттаде, цигача цӀай оттаде, цигача праздновать де. Ер е ков, е тезет ков да, памятник жертвам политических репрессий, ер е мо дола памятник атта укх Россе, цхьаннахьа да а дац, цудухьа укхун подмена понятий аьле, из хӀама де мегаргдац, вай из дайта йиш яц. Цу къонахчарга аргдар аз, цу наькъа болхача хана вай дай, вай ноаной, цар мел хало Ӏийшай, мел хало хиннай вайна ха ма хой. Къонахчарна массанена ха деза вай эхь-эздел дувха мегаргдац, цар вай хьаденад из тахан. Вай дӀадахьа деза из, Дала аьннадале. Е къам хилийта деза вай, е мохк хургболаш, е къам хургдолаш, е вай гӀалгӀай мотт хургболаш, вай тӀехьа тӀабоагӀаш бола дезалашца. Иштта дӀалатта деза вай, цудухьа кхайкарал да са, къонахчарга да са дукхагӀа. Массанега а да са из, гӀалгӀай ма вожа сагага. Е да ца ма далийта, е да вай геттара Ӏоткъам болаш, гӀайгӀа йолаш, бала болаш да, цу наха дуӀа де, Дала къахетам болба цига мел байначарех а, цул тӀехьа мел байначарех а, вай Дала ялсмале чу вӀашагӀтохац царца. Дала сатохам, иман, сабар лолда бусалба сага.